Khulumkha joto Tiprasa ani video nai tongnai rokno lamsogo ani YouTube channel o. So hwnkhe tini nirok ani thumbnail title nugwi sikhna hai se. Tini ang da Dinesh Debbarma, je Tipra People Foundation ni founder tei director. Hwnkhe bono domki rwjakmano twiwi ang kisa sanai do. Twmani bagwi ang o topic no ma sa, omo karon tong. Je Tiprasani bagwi kaham kok sanai, je Tiprasani bagwi fight khainai, je Tiprasani thinang bobisotni bagwi kok sanairok, borokno hinkhe omo hai kheno domki, somki, mumki rwjago hai se. Twmani bagwi Tiprasani bagwi kaham naio borok. Twmani bagwi Tiprasani khorang tisao borok. Twmani bagwi Tiprasarokno thansa, buthu thusa khaiwi chini upcoming young generation rokni bagwi samung khai tongo borok. Haini bagwino borokno domki rwjakgani nango hai se. Tipra People Foundation ni founder da Dinesh Simiya tei kwbangma chini Tiprasani bagwi fight khainai tongo, kok sanai tongo, khorang tisanai tongo. Borokno bo domki rwjakma. Ang bo Tiprasani bagwi kok sao hai se. Ang bo Tiprasani bagwi kok sao. Je kwbwi omo kok sao ang. Je bahai khe chini Tiprasarok yokma manai, bahai khe chini Tiprasarok ni bobisot chwng sanai, bahai khe chini Tiprasarok deprive wngwi tongmano kaham sok phainai. Bahai khe chini Tiprasarok je 70, 80% tongmani, bahai khe nini 30% o phai, omo hairokni bagwi kwbangmano chwng kok salaio. Haini bagwi bo simiya, chwngbo, chwngno bo, ano bo, joto Tiprasani kok sanai, borokno bo domki rwjakma bai se. Just like je da Dinesh no je miya phro domki rwjakma hai. Bo hai khe rwjakma uta. So haini bagwi tinini video omo jara domki rwnai rokni bagwi se se. Domki rwnai rokno se ang reply rwi tongo, tei da Dinesh ni bepar no tei bisi ang kok sawi tongo. Hinkhe joto sio da Dinesh boro jaga tong, da Dinesh twma khai tong, bo Tiprasani bagwi swba bo, Tiprasani bagwi kok de sa saya. Omo joto chini Tiprasa lukurok, chini Tiprasa 14 lakh Tiprasa, 15 lakh Tiprasa rok chwng siwai se da Dinesh no. Bo tongo Bengaluru o. Bengaluru o tongtwtwi bo Tiprasani bagwi kok sai tong. Phatar haste o thangwi chini Tiprasa rok samung khaini. O samung khai thini bo ordek ba langma chogo. Ordek ba nini hamya wngwi nai hospital naijakgani thangwi. Aro bo chwng nugo bono help khaimani. Jara nini hamya wngwi thwi thangnai rok, borokno bo, borokni mang kwthwi ba je kunu bo kunu kunu nogo sahor phano ba je kunu ayang je phatar haste ble chini out of state, tar mane chwng onek mane siya rwngya ba samaya, bomo hai gari twlangwi chwng kwthwi ma twlangnai, boroni boro ma twlangnai, chwng omo hai rok siya wngkha. But bo omo hai rokno jotono clear khaiwi bo flight o boksawi, flight o tisawi bo roi rohogo. Hingkhe chwng omo chini Tiprasani bagwi kaham khaimani ya de. Chwng haini bagwino bo wngkha khoroksa chini Tiprasani bisingo maya gwnang, omo waisa da Dinesh no. Hinkhe omo hai borokno si domki rwjago. Omo hai Tiprasani bagwi khorang tisanai, omo hai Tiprasani bagwi kaham nainai no si domki rwjak hinkhe, bahai khe chini Tiprasa rok kuchuk kama sinai, bahai khe chini Tiprasa rok jara siya rwngya wng tongnai rok, bahai khe borok sisinai, omo kisa comment khai salai takhuk tei bukhuk song. Omo hai domki rwma rok onek chaya hai se. Ang sanai domki rwnai no bo hai se. Bo, boni porichoi se rwmaya. Boni mwkhang se phunukmaya. Boni address se rwmaya bo. Omo se domki roi tong. Omo hai khe domki ta rwdi hai se. Jodi nwng aswk se himmot tongo hai khe domki rwani, jodi se nwng aswk buwani togani phan tongo hai khe, nini joto kichu address sadi, nini bumung kwbwi sadi, nini babani bumung sadi, nini full details sadi hai se, full address sadi, nini mwkhang phunukdi hai se, nwng swba bo, boni pore se nwng domki rwdi. Nini himmot kwrwi, nini phan kwrwi, nwng bumanai, tokmanai, toktharmanai, koktharmanai, omo hai wswk wngmaya nwng, bo se nwng domki rwi tong. Omo hai khe ta rwdi hai se domki rwnai rok. Jodi nirok domki rwla hai khe, nirokni full details clear babe rwi no domki rwdi hai se. Aphuru se sijaknai nwng domki rwmanai borok, nini thani phan tongo, nini thani himmot tongo. Aphuru se sijaknai. Bude buchikha domki rwnai rok. Omo hai se wngdi hai se. Phone tongo, social media tongo hin nwng haino phone number buini nawi nai, twma nawi nai, omo hai khe domki rwi lab kwrwi hai se. Ani question le omono tongnai hai se. Twmani bagwi domki rwani nang? Twmani bagwi domki rwani nang? O domki rwnai bo to bolong montri, cabinet minister, borom gwnang Animesh Debbarmani bagwi hamya saya kho, ang bo Animesh Debbarmani bagwi kok sajakno, ang bo video swnamjakno. But bono hamya saya ble. Je reality, je kwbwi, je boni age kok sai phaimani bai tabukni tongmung solai liya se, omono twiwi se video ma khai se. Karon chwng onek bisas tongmani. borom gwnang Animesh Debbarma ni thani o chini onek bisas tongmani, bo o bisas no chwngno swbai tongo hai se, swbai kha. Hai bai chwng boni bagwi video ma swnamo, boni bagwi kok ma sao hai se. Tipra People Foundation da Dinesh Debbarma no siming domki roya hai se. Tei kwbangma borok jara Tiprasa ni wngwi nai bachanai rok, kaham wngwi bachanai rok, borok no bo domki rojak hai se. Haini bagwi twmani bo haino le domki rowani nang, twmani bagwi rowani nang, ani khe bo se question. Borok ba Tiprasa no sokomornani, Tiprasa no chaya chukya o tilangani, Tiprasa ni lama kasobwi twi nung royawi joto kisu hamya chaya Tiprasa ni bagwi khainai borok rok ya ble. Borok ba Tiprasa ni bagwi kaham wngwi bachawi, kaham kok sawi, khorang tisawi, fight khai tongmani se ble. Hakhe sadi o borok rok de domki rojagani nang. Omo accept wngya hai se, omo hai. O domki ronai rok bo swbarok, buini bosong, buini dopha, buini jati phang di. Nijeni dophani borok, nijeni Tiprasa, Tiprasa si domki roho hai se. Nijeni Tiprasa si domki rowo, tei bui borok, buini bosong, buini dopha roya hai se. Ang sawani muchugo, jara domki ronai rok, norok huijagwi chomwi nwng sijak ya jar hi nwng domki tar di se. Jodi nini himmat tongna hinkhe nwng domki rodi, nini joto full and details, pura address, pura rowi sawi no nwng domki rodi bas. Aphuru se rodi hai se nwng. Bwswk ronai rodi hai se. Gali de ronai, nwng kudu kutuknai, nwng bude bunai, sode soknai hinde sanai, jepha khe sadi hai se. Nini full address, full details rowi sara khe se, nini himmat tong khe se nwng sadi hai se, domki rodi hai se. Bumung bo sara ya, address bo sara ya. Boni social media o profile picture sa se tong rwrak ya. Boni social media o boni asol bumung sa si bo bumung rwrak ya. Omo hai borok rok si domki rw hai se. Chuk ya nirok. Nirok borok chuk ya se. Jepha jaga thangdi nirok chuk ya hai se. Lab kwrwi omo hai rok khe domki rwmani. Mangsa chuk ya hai se. Haini bagwi joto sibo chini Tiprasa rok. Chini TPF, Tripura People Foundation ni director ba founder da Dinesh Debbarma bo kaham samung khaimani no kebengma hinkhe to chaya no kwlainai chini Tiprasa rok. Karon bo onek khorang tisawi kok sawi tong. Omo bo bising berai tongwi ya. Face to face, bo bwskango phaiwi no, bui bai nukjagwi no, buino phunugwi no bo samung khaibai se. Kunu khogwi samung khaimani kwrwi. Omo hai borok, jara chini, bo simi ya, jara chini Tiprasa ni bagwi khorang tisawi kok sai tongnai rok, kaham sanai rok, borok no kebengma hai khe chini Tiprasa rok ni bobisot biyang thanai. Joto borok omo hai khe sarak ya phano wngma wai se. Phiya jara saraknai to sawi tong ble, jara fight khainai to khaiwi tong ble. Tabukni dino nwng sudu bisingo tongwi samung khaima bai, kam khaima bai, Tiprasa rokno mwthangnai hin mwthangma bai mungsa chuk ya hai se. Phunugwi ma khainai, so that chini Tiprasa jara siyangwi tongnai, rwngyangwi tongnai, jara bwkha phayangwi tongnai rok, borok bwde nugwi swrwngwi chini Tiprasa no hamjakmano, chini Tiprasa ni bagwi kaham samung khaimano, omorokno swrwngwi si swrwngthung hin si chwng video swnamwi bo help ma khailaibo. Chwng kwbangma social media phai bo chwng ma chuba lai, omo hai rok khe ma khaibai se. Kok bo ma sao chini Tiprasa ni bagwi, so that chini Tiprasa rok buchi langthung, jara siyangwi tongnai rok, omono twiwi si chwng video bai ma kwrwng hai se. Omono twiwi si chwng social media bai ma kwrwng, social media ma phaibo chwng. Omo hai kaham samung khainai, omo hai kaham kok sanai, Tiprasa ni bai fight khainai rokno domki ta rwdi hai se.